yerdeşler, kaynar selam ruhtaşlar, fikirdeşler, sirdeşler. Esselamu aleykum hürmetli konaklar. Bugün biz sizi burundan Hatay hem Tamyan ırıları tüplenip yaşayan Doğan avlubaz ötkelde kuru bizge bik şadbız. Bugün bize Ulu Bayram, kalpına köngülüm yıllarga, gelip gitti konakların ışı idi duylarga. Bu yurtlarga kirerge mi? Teşleşmey mi biyehe? Biyehenen de bigrek teşleşmey mi iyehe? Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam, ey deyde rahimetigiz. Yanı yurtubuz kutlu bulhun. Yanı üyübüz. Yanı üyge buş gelirge yaramaymına min ud kuldarım bilen. Beylerge yakmaz Rahmet eyde turdan udıgı. Rahmet rahmet. Bunları aldın bir sol. Bir senem fayda. Bunların ıhlamanın. Amin amin şubay bulhun. Rahmet. Eyde konaklar yayılı bittiğinde böyle yolunu bozmayınsa o şöyle dua kılıp alayık. Başta eyde Fatima Abistay, elle birey dua dokup taşlayın mı? Kapıyı vererek bunu ayet duaların. Nurlu bulhan, doğalı bulhan. Ak ineyder yurtuna dua kılayık, Fatiha bireyik. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Irrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Şulay Başkurt halkı burundan üylerin Yavuz güçlerden, bulumdardan, yaman uydardan haklap, üy başlarına mullalardan dua yazdırtıp eler bulgandar. Biz de bugün Udibedin yurtubuzga en güçlü dualardan biri Ayatil Kürsü'nü yazıp elip koyduk. Elip koyduk duanana ol işin başında. Hem hedir bergeler oşu en güçlü duanı Ayatil Kürsü'nü okuyup. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilahe illallahu huvel hayyul kayyum la tahuzuhu sinnatu ve la nawm lahu ma fis semavati ve ma fil ardı men zellezî yeşfa'u indehu illa bi'iznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum ve la yuhituna bi şey'in min ilmihim illa bima şâ'a وسيغ كرسي السماوات والأرض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم آمين. Halka birden medeniyetten halka birden medeniyetten turmuşun yaşayışın sağıldırgan oşo Başkurt yurtunun nigidi kutlu bulhun. Oşo yurttu buldurda katnaşkan ustalarga, tüdüsülerge, kadın kızlarga ayakları hırlavhır, işleri bulhun. Bizden başlangıçta devam etirday, layıklı balalar terbiyelenhen, imanlı, akıllı, tevfikli, tertipli bulup üshenler. Başkurt üyüne yol her vakit takır bulhun. Bunda Başkurt mühiti hüküm hürhün. Halkımızın milli mirası buğundan buğunga tapşırılıp kilhin. Ahiretlerim, telegen tileklerge, izgi niyetlerge, turmuşka aşkın. Barağınızla zor rahmet. Eynegin oynap gülüm alayık ali. Bire yırbıda yırlap alayık. Kar ormandan ortasında kışta konat kavaka bette kunglem bilgilerim kilip gitti tutar yılgan sakta.
Башкорт үйі құтлы болсын. Яңы хауған йылы үрдей, қараштар йылы булһын, бәхетегез тулы торһын, яңы йорт құтлы булһын, яңы йорт құтлы булһын. Хөрмәтле кунактар, бұл Башкорт өйінің барлыққа келу тарихы турасында ла бүгін һөйләп китеү зарур булар. 2019 елның сентябрендә Агинәйдәр оешмаһының җитәкчесе итеп сайланган Бибисара Газал кызы, бunda dedim Агинәйбез. Агинәйдәрнең бергә йыелышып, кәңәшләшер, халык, балалар менән осрашыр, һәм дә инде кул эшләре менән булышыр, үзләренең махсус урыны булһын өчен Башкорт өйен төзү турасында хыяллана башлай. Һәм дә инде ошо хыялын тормышка ашырыр өчен авылда бердән-бер буш булган бина, ошо бина безнең элекке медпункттың бинаһы бит инде. Тормыш иптәше менән бергә килеп карагандан һуң, әлбиттә бина котус-кос хәлдә булган була. Шулай да ремонт эшләп, Башкорт өйе итеп төзергә дигән карарга киләләр. Әлбиттә уны бында гаиләһе лә, тормыш иптәше Камила агайда ярдәм итәргә риза була инде. Карап сыккандан һуң идәнен халырга, мейесен сыгарырга, тәдрәләрен куярга ярдәм итә. Тусуплектәрдән таратып сыккандан һуң инде истә кала ремонт эшләрен башкарырга һәм бөтә агинәйләрне йыйып, күгәргән стеналарны үз кат кырып, актап, агартып сыккандан һуң идәнен шалдап инде улар ошо өйдө яһазландырууга күсәләр. Бына шулай итеп инде уларның тырышлыгы ярдәмендә авылыбызда Башкорт өйе ишектәрен аса. Һәм пандемия вакытында инде әлбиттә әүдем эшләүгә хамасаулыктар килеп сыккандыктан инде бер аз әүдемлек туктап тора. Ләкин хәзер инде улар ошо өйгә йыелып, махсус осрашулар, балалар менән осрашулар, халык менән осрашулар оештырып, кул эшләре менән булышырга дип, хыялларын тормышка ашырырга торалар. Уңыштар теләйбез уларга. Башкорт өйе бүгенге көндән халыкка ишектәрен аса. Хөрмәтле Үткәл авылы агинәйдәре, ошо Башкорт өйенең хожабикәләре һәм килгән кунактар, ошо заманнан килгән агинәйдәр. Һәм бөтәгез дә бүгенге матур яйге матур айда, матур көндә бөтәгез дә шундый күңелле, бурын-бурындан халкыбызның килгән бер байрамы бит инде, йола байрамы, өй туйлау байрамы көне менән котлайм сезне. Менә шул тиклем шатман, менә шулай бәләкәй генә авыл булгала, безнең агинәйләребез гөрләтеп эшләйләр. Менә шулай дип гөрләтеп, иң беренче бурыч Башкорт өйен булдыру дип аларга әйткәйнек, менә улар үз көчләре менән булдырдылар бу йортты. Исем китерлек. Бибисара Газаловна шул эште башлагас мен аптырап тордым, нисек кенә бу осына барып сыгырлар екен булар, аптыраулага бул дип кыен бит. Истегезе инде кыш көнүлө, бысрак вакытта ла, һавык вакытта ла шундай эшләрне башкарып, менә бүгенге көндә без өйдө туйлайбыз. Әйдә өйегез һәр вакыт бәрәкәтле, һәр вакыт агинәйләр монда тулы булган. Хөрмәтле Фәрзәнә Сәмсиздиновна, менә ошо нигә үзегезнең кулыгызга алдыгыз ошо җитәкчелекте, ошо йортты хәзер. Әйдә менә шулай бүгенге күк матур, бүгенге күк кунактар һәр вакыт шунда туп-тулы булгандар. Килгән агинәйләрдәге шунда каршы алып, ташламай, матурлап ошонда яшәгез. Яраймы, зур рәхмәт. Бу бурындан килгән байрам. Сезне бөтәгезгә котлайм һәм әлбәттә өй туйлау булгач, Нидәрді бүләктәрді бирергә кирәк бит инде. Без бүләктәрді тапшырак шулай бит инде. Менә без сатура җавабына белән биләртәм, сатура бергә сатырга. Әйтегез, мин үзем әйтәм. Менә ошо югызга халырга,
намаз оқығанда. Намадыктарга өйрөнөбүттү. Сәкинә хажынаға, пожалуйста, ярай, күстәнә шул меңгә килеп, тәмме картыш улына, буны күстәнә. Мында қалдырған. Мына хәзер бит кем менән сопровожаторна белән. Ада килгән. Бәркәй генә рәхмәт хаттары. Тора. Мин дә әйтәм, Мен сыгар береді, мен дегенде әдірдерді керек. Асыл артына ешіні бұл. рәхмәт һеҙгә. Матур көйҙәр өйрәтәсем. Мен әлі клубта Хөрмәтле Үткәл ауылы ағинәйҙәре, ошо байрамды ойоштороусылар. Хөрмәтле беҙҙең районыбыҙҙың ағинәйҙәре. Бына ысынлап та бөгөн бик матур көн. Әҙерәк кенә халҡын айтып ебәрҙе. Беҙҙең бәхеткә ҡаршы шулай инде. Эҫе көндә барыбыҙға ла ауыр булыр ине. Сөнки йәш тә бара бит инде. Шулай бит инде. Һаулыҡ яғы ла самалы шулай бит. Бына бик матур итеп биҙәгәнһегеҙ. Бына милли кейемдәргә ҡарап һоҡланып торам. Йәйге кейемдәргә ҡарап һоҡланып торам. Бына ен кейә торған, көҙөн, ҡышын кейә торған кейемдәрҙе бик матур итеп илеп ҡуйғанһығыҙ. Беҙҙең матур-матур шәлдәр урын алған өй түренән. Һәм ошол матурлыҡҡа өҫтәлеп беҙҙең матур кәйефтәребеҙ бөгөн ошо мәртәбәле сараны күтәрә. Әлбиттә, бына Бибисара апай тураһында беҙ ноябрь айында шәхсән мин үҙем яҙып сыҡҡайным. Һәм ошол өйгә, өмәгә йөрөгән апайҙар тураһында бик матур яҙҙыҡ бит инде. Бик матур яҙҙыҡ бит инде тип үҙемде маҡтап торам. Был әлбиттә бөтә районға күрһәтеү бит инде, шулай бит инде. Һеҙҙең һәр бер хәрәкәтегеҙ, һәр бер эштәрегеҙ ул район халҡына өлгө, үрнәк булып тора. Шуны уҡыйҙар ҙа, һеҙҙең артығыҙҙан башҡалар ҙа эйәрә. Мына шул күҙлектән сығып мин әйтәм инде. Әлбиттә, һеҙҙең артығыҙҙан эйәреп йөрөгән, һеҙҙе күтәрмәләп, һәр ваҡыт һеҙгә иңдәрен терәгән ирҙәрегеҙ, ғаилә башлыҡтарына ҙур рәхмәт. Һәм бала сағаларығыҙға ҙур рәхмәт. Мына ошо өйгә үҙенең өлөшөн индергән бала сағаларығыҙ бар бит инде. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Бына ошол йылдарҙа Бибисара апай бик матур эшләнегеҙ. Беҙ мына һайлап киткәс, күңелебеҙ тынысланды, Зөбәржәт Әхмәтовна, шулай бит инде. Һәм һеҙҙең артығыҙҙа торған, һеҙҙең янығыҙҙа йөрөгән ағинәйҙәрҙә һәр ваҡыт үрнәк булдылар, әүҙем булдылар. Бер-берегеҙҙе тыңлап, ниндәй матур сара мәктәптә үткәрҙегеҙ ана, ниндәй йыйын йыйҙығыҙ бит инде. Анда кемдәр генә булманы. Мына һәр бер эшегеҙ ул үҙе бер алтын бөртөгө булып беҙҙең гәзиттең биттәренә яғылды. Шул яҡтан алып ҡарағанда ла, мына һәр бер ағинәйҙәр ойошмаһы ул шулай булырға тейеш. Үзән башта ағинәйҙәр ойошмаһы, улар үҙҙәре мына бер Зөбәржәт ыңғылары кеүек, шулай бит инде. Төрлө ерҙән йыйылған халыҡты бергә туплап матур итеп эшләп йөрөйҙәр. Сосновка тураһында әйтеп тороуы ла түгел инде, улар беҙҙең телдән төшмәй. Улар шул уҡ төрлө яҡтан йыйылған төрлө милләт кешеләрен ауылда мына-мын тип башҡорт ағинәйҙәре йыйып алып, уларға үрнәк күрһәтә. Иң беренсе ауылдағы халыҡҡа үрнәк күрһәтеп, һәр ваҡыт алда йөрөйҙәр. Унда ниндәй генә мероприятиялар, саралар үтмәне. Бөтә район, республика белә. Һәм үткәлдә лә. Беҙ һеҙҙең өсөн дә бик шатбыҙ. Шуның өсөн һеҙҙең һәр беребеҙгә беҙ иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Бөгөнгө заманда һаулыҡ барыбыҙға ла бик кәрәк. Фольклориада алдынан, бөтә илде шаулатҡан ҙур сара алдынан, мына Башҡортостан нисәмә көн шаулай хәҙер. Беҙҙең мына ошол фольклориадаға ла арналған тип әйтәм инде, башҡорт өйө асыла. Мына беҙгә ҡунаҡтар туғыҙы килә бит инде, барығыҙ ҙа килегеҙ, ҡарарһығыҙ ситтән. Бик матур мероприятие буласаҡ. Шуның өсөн сит ил кешеләрен дә күрерһегеҙ.
Улар да һеҙҙең йәштәгеләр бик күптәр. Мына әллә нисә мәртәбәгә эйә булып китте ошо башҡорт өйөн асыу тантанаһы. Һәм ошо беҙҙең рәхмәтебеҙ сикһеҙ. Бибисара апай һеҙҙең алдығыҙҙа һәм ағинәйҙәр һеҙҙең алдығыҙҙа ошо өйҙө булдырыуғанығыҙ өсөн. Бик йәмһеҙ булып ултырыр ине ауылда. Хәҙер бик матур булып гөртләп ултырасаҡ ауылығыҙҙы биҙәп. Мына шуныға беҙ рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе яҙҙык, Бибисара апай, һеҙҙең өсөн милләттәштәребеҙҙе берләштереүҙә, милли традицияларҙы, йолаларҙы тергеҙеүҙә һәм һаҡлауҙа, район ара ағинәйҙәре дуҫлығын нығытыуҙа, заман талаптарына яуап биреп, арымай, талмай эшләгән, ғаилә ҡиммәттәре һағында торған, йәш быуынға рухи тәрбиә биреү өлкәһендә әүҙем эшмәкәрлек алып барған, Үткәл ауылында башҡорт өйөн асыуға ирешкән Үткәл ауылы ағинәйе Бибисара Ғаззал ҡыҙы Йәнгәрәеваны рәхмәт хаты менән бүләкләйбеҙ. Сибәшәт Ахматовна Ғәлимә Ҡотанға Тапшырайымдар. Әйҙә арашылай һаҡлыҡты һаҡлап эшләп. Яҡшы. Тағла мына был беҙҙең район ағинәйҙәре исеменән әмин мына республика ағинәйҙәре исеменән дә рәхмәт хат алып килдем. Республика ханы исеменән дә Башҡортостан Республика башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының мәҙәни, социаль һәм рухи үҫеш буйынса ғиләй төбәк йәмәғәт ойошмаһының рәхмәт хаты. Милләтебеҙҙең иң мына күрмәйек, ниндәй һәйбәт ине минең, ауылдан ала. Аң яҡ ҡырҡҡысына һин уҡайҙы. Ҡачҡы шунҡарамы? Милләтебеҙҙең аң яҡ ҡырҡҡыстарының дағы утты, донъябыҙҙағы ҡотто, күңелдәрҙәге рухты һаҡлар, эштәребеҙҙәге ырыҡ, берҙәмлек, йөрәктә сәм ҡундырыр, көнөтмөшөбөҙҙә йолар ҡағиҙәләргә йән өрөр, туған тел, туған йорт, туған ауыл, туған ил төшөнсәләрен иң изгегә әйләндерер ҡатын-ҡыҙға, ағинәйгә, йәғни Йәнгәрәева Бибисара Ғаззал ҡыҙына әҙәп, әхлаҡ, фиҙакәрлек, ихласлык, егәрлелек өлгөһө өсөн оло рәхмәт белдерелә. Был инде Гөлфиә Гәрәевнаның подписы менән республика ағинәйҙәр исеменән бирелгән һеҙгә рәхмәт хаты. Бар, инде ултырып тор. Инде ултырай. Шунан ней. Хәҙер мында нигә? Һәм тоҡтар позия Фәрзәнәгә әйтәйек тә, Фәрзәнәгә танытма ҡағыҙ алып килдек. Сөнки ул мына беҙҙең шул тиклем шәп, өлгөр эшләгән Бибисара Ғаззал ҡыҙының эшен дауам иттерә бит инде, шулай бит. Ул да бик шуның улың һымаҡ әүҙем, матур, уның ғаиләһе менән бергә эшләйҙәр. Мына өйөнән алып килгән бөтөн костюмдарҙы элеп ҡуйған ул молодец. Әйе, шулай, мына шулай итеп эшләргә яҙһын ала бирә. Оҙаҡ һәм бик оҙаҡ итеп. Танытманы ҡутрайыммы? Әйе. Танытма тапшырыла. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының этник мәҙәниәте, рухи традициялар, йолаларҙы, халыҡ педагогиканың иң яҡшы өлгөләрен тергеҙеү, һаҡлау һәм үҫтереү, башҡорт ҡатын-ҡыҙының йәмғиәттәге һәм дәүләттәге социаль статусын күтәреү, уның заман талаптарына ярашлы шөғөллө карьераһына булышлыҡ итеү, шулай уҡ башҡорт ғаиләһен нығытыу буйынса йәмәғәт эшмәкәрлегенең әүҙемләштереү маҡсатынан төҙөлгән ағинәй ойошмаһының танытмаһы Хәйбуллина Фәрзәнә Шәмсетдин ҡыҙына тапшырыла. Һәм ул Белорет районы Үткәл ауылының баш ағинәйе итеп атала. Оҙаҡ итеп ғүмерҙәр буйына шулай итеп эшләргә Алла бирһә, Ушул өйдә кешеләр өҙөлмәһен һәр ваҡыт. Ауылығыҙ халҡы ла ситтән килгән кешеләр ҙә ҡыҙыҡһынып, һоҡланып, һәр ваҡыт кереп ҡарап сыҡһындар. Шулай бит инде. Үҙҙәренә өлгө алһындар, үрнәк алһындар. Шуның өсөн мына һеҙгә бөгөнгө матур йоланы күрһәткәнегеҙ өсөн Үткәл ауылы ағинәйҙәре рәхмәт хаты менән бүләкләнә. Етәксе Фәрзәнә Шәмсетдин ҡыҙы Хәйбуллина.
Рамга халы, Ejip koyarız buna. Bana beden şu neyder? Buna 13. yıldan başlap beden yürügen buna. Neyder? Рамдарға алып қойғыр, мен нейді. Hem мана херге белекегіне бөлегінде еліп қойғыр. Мана хардығы сімерлі, шұлығы сімеріне оқшап Güzel baş havalarına bir ağineylerine. Ağın ağineylerine tırışkına, aktifkına, en matır, en yaşlı aktifler var. Evet, rahmet. Rehat zor gidelim kumulda. Şu bir terbiyeli. Başkası. Hürmetli ağineler, ülkel ağineleri. Hede şu motor üyeli kutlav üçün bizde kildik. Rahmet sakırganıgızga. Şuday tırışlığı görüne. Bir zor rahmet. Fezene sizge. Oңuşlar. Alдағы işlerimizde Havlık iyi. Sen bulup birge yaşarga yazsın. Amin şulay. Birge işlerge yazsın. Birge olayık biz her bir sarağas kaldırmaya sakırıp dururuz. Biz hedden urnaga alıp takat biz yanığına başlanıp bitindi. Ağineyler beden geç. Şuğa birge köp öğrenirge. Bibi Sara'nın yardımı kut deydi. Rahmet. Şiirleri bilen de, yırları bilen de gene şunu ünitip. Mene hedege bizden Müslüman servisi. Kıdarımızga rahmet. Mene sınıftağın hedege. Onun ömür. Biz 12 kişi kilek degen tek kızlar abijastip durup kaldı. Bir şey dürttüğü de sakırdılar de. Durup kaldırdık. Biz ardaktar yürüge değişti. Sermender, dişlettir. Dur rahmet ülke. Isırnalı yılmaz eline beraber mesutke. Mesuteli. Hazır. Oşu neden okurup Siranın tübekten liderlerine göz verirler. En ölken, en dur, en aktif, en şart. En yaş. Hürmetli Utkel Ağlı ağineyleri, sakırgan konaklar. Bugün Başkurt öy asılı tantanahım bilen heddele ihlas konuda kutlayıbız. Edgende kılı havlık dileybet. Buna Xuday nasip etkes öyde kutlarga kildik. Sasnukka Ağlı ağineyleri isiminden hedge itenlik havlık. Hem yomak günlerinde oşu seynuk menen tense kaynatıp esirge. Alдағы күндерге пландар қорыға, hem şu plandarғы da turmuşqa aşırıға Xuday nasip etsin. Amin. Amin. Biz aşağılardan biliklikler ötken halkı dertli, semli halkı yine. Bana bugün de şuğa inandık. Rahmet edin. Nergize Selimovna. Mahmut Demkil'de. Atası Selim Durmuhamed'miş. Sehi Ece hep bile Rauf'una. Kulüp taşlı. Prosim lütfen. Bütün hürmet demine bir gelen Яңы өйгө аяк басты, котлы булһын. Йорт хужабикеләре озын гомерле булһын. Күршеләр менән бергә матур итеп яшәргә язсын. Шундай зур матур эш башкарганһыгыз. Һезгә ул һаулык менән, озын гомер менән кире кайтсын. Моны һезгә килгән конактар гел генә күп булалар. Şunun için bezege tağla şeşkeler üstep bilebilir. Bizden başladık kabından bir gelirler. Bu hedin lişne hoşunda indi. Dur rahmet indi. Dur rahmet. Rahmet edge. O da iten ha mı? Bulak degan derge.
Hamığız, hürmetli ağineyder, hamığız Zübeyret Ahmedoğlu'na, Satıra Şevetovna, herge oşunday matur bayram oyuşturgan üçün ağineyder dur rehmet. Her birimiz bile sakırıp, her birimiz bile oşulaytıp, hürmetlep, alga sığarıp, bastırıp, bütebizgele ihtibar bilgenligi üçün dur rehmet. Mına min Şıgaydan keldim, Şıgaydan ağineyderle ular evdimler ular. Lekin bugünkü günde ular folkloriyadaga edirlenip, baş көтермей işleyder. Min repetisiyalarga ul hatlı barmagas, indi munda gelerge karar ettim de, mına gelip dedim aldığızga bastım. Hem ulardan dur selam bizge, bütün vakitlarda kömeklep usraşırбыз әле. Hem şol selamlarına koşup, ular üzerinden bilgeygine bulhala bulak berdiler. Seyisken saktarıgızda, samavur tübünde oturganda, servisdarıgızın ergeni oturganda, oşalarda düşep, oturganda. Yerden barıgız ala, kumuşlar, hallık, bexit, şatlıklar, baylık, mulluk dileyim. Hayırlı selamet görün. Dik şarkı. Bilgeğine bizim bilen evdim. İşte bizim yaratağımız. Her vakit. İşte bizim bilen bir yarayma. Şayet selamet. Her vakit bize kalindegine saravut kahırda her vakit şaylarda uylap buna durabız. Qasak günler şaylar. Hayırlı bir şaylar. Yarayma. Tabii evdim bu birge bulayıq. Dedim biz dur avul, dur. Ağineleriz bizim min bitedimine barıp bugüse. Tegirme barıp haylaşıp birleşip gitkeyinek. Selime bayağı şıltıratıp etseyin de, uda kele almanı çünkü kolun... Bizim dur bayramımızı hürmet edip kelewigizge dur rahmet. Bulekterigiz üçün tağla bir rahmet. Udegizde körewigizge bik şatbız. Buna tağım da hepge büte gaylegizge itenlik havlık, gayle milletleri bäxetli odan kömür bilen birge işlerge nasip etsin Xudayım. Amin. Rahmet sizge. Dur rahmet. Hürmetli konaklar, яңа өйгө күскен сакта, гадәт буенча бесейди индирәләр, шулай бит. Бүген без бесейди индирмәдек, әле бесейди бизгә килеп индирмәдек. Өйегез котлы булһын. Авылдарның хәтер хандыктары, егендәрнең әдәп тәртибе, килендәрнең ергә берегүе, ашар ризыктарның һәр төрө, йорт хураның ныклы нигезләре, сәсәндәрнең әйтер һүзләре, именлеге яшәр илебезнең, дошмандарның сугыр телләре, ир аттарның кылыр батырлыгы, милләтемнең күммәт байлыгы, агинәйдәр тора акыл булып, күңелдәре кеүек, рухы кеүек, ап-актан бит уллар яулыгы. Minем halkım akbilevge kürüp, Arşı Allah doğan bebesi. Kumelleri yaptı bulganı
башкортым көйт адан. Ата-бабалар юлларын тергедейе кайтармак. Ey башкортым, ey намадлым, телек телесе Хәерле көн, хөрмәтле кунактар. Авылдарга ен үрүсе, дәртле, дарманлы, эш һөяр, ил һөяр, милләт кото агинәйдәр. Бүген бездә байрам. Эш тәҗрибәһе менән бүлешү, башкарган гамәлләрнең һөҗүмтәләрен барлау, уйдара аралашу, күңел асыл максатыннан оештырылган агинәйдәр очрашуы. Баш һүз ошо байрамдың инициаторы, үткәл агинәйдәренең оешмаһы җитәкчесе Фәрзәнә Хәйбуллинага бирелә. Рәхим итегез. Hürmetli konaklar, ak көңелле агинәйдәр. Һеҙҙе ошо изге матур көндә бер нимәгә ҡарамайынса килеүегеҙгә беҙ бик шатбыҙ. Шулай итеп беҙ һеҙҙе ҡунаҡҡа саҡырып алырға булдыҡ. Элек-электән бит инде башҡорттарҙың йолаһы ҡунаҡҡа саҡырыу булған. Ярай, беҙҙең ошо ҡунаҡҡа саҡырыуыбыҙҙың барыһы ла нәмәләр әйтер. Беҙҙең ниәтебеҙ шул, бергәләшеп, әңгәмәләшеп, фекер алышып, фекер туплап, бергә эшләргә тип уйлаған инек. Шуға бына беҙҙең бурысыбыҙ киләсәгебеҙ өсөн, киләсәк быуындарға аманат итеп үҙебеҙҙең эштәребеҙҙе, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе, йолаларыбыҙҙы, тел байлығын тергеҙеп, уларҙы йәш быуындарға тапшырыу инде. Үҙебеҙгә килгәндә беҙ әйтеп киттек, 13-нче йылдан шул агинәйҙәр ҡорында Айһылыу Мәүлит ҡыҙы башлап ебәрҙе, мөнәжәт нәсихәттәр өйрәтеп, һаҡалдар тегеп эшләнек инде, эшләп алып киттек. Нәркәс иркемле әйтеп үтте шикелле. 17 сентябрҙән 19 йылдан мына Бибисара апай агинәйҙәрҙе ҡорон етәкләне. Ул дәүерҙә беҙ ошо башҡорт өйөн бергәләшеп эшләп алдыҡ. Кышын төрлө уйындар үткәрәбеҙ, скандинав таяҡтарында йөрөйбеҙ. Ошо һуңғы ваҡытта инде үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, шул пандемия арҡаһында бар нәмәлә туҡталып ҡалды. Бибисара апай үҙе ауырып китте. Ана шул сәбәптән мин 5 июндән алып, мин ошо етәкләп алып киттем инде. Ҡалдырмайынса шулай нәмәләр әйтергә була. Ошо һуңғы ваҡытта мин һәр береһе менән ауыл активтары менән һөйләшеп, ауылдағы нисегерәк ауылды күтәрергә, ауылдан да тен ҡайтармаҡҡа тип, барыһы менән дә һөйләшеп сыҡтым. Шулай бында хатта собрание булды,
Үзебезден артабан нисегерәк эшләргә була. Нәмәләрдә бына безнең проблемалар күп инде ул авылда. Барала бар, бөтен яктагы булган җитешсезлектәр бездә лә бар. Шуларны эшләргә бергәләпме, аерыммы, агынидәр генәме дип, шулай барыбыз да һөйләшеп, кемдәрдер риза, кемдәрдер әдрәкнетә, конечно. Ул нәмәгә кирәк ул агынидәр дигән нәмә карап. Шулай да без бергәләп эшләрбез. Мин алдым шуның өчен без моны ошо мәдәният хезмәткәрләре белән без 20 елдан ашу мына иптәшем тормыш иптәшем Ришат Хәбилин белән бергә йөрибез, бергә һәр вакыт бергә эшләйбез. Улардан мына Җома көндәре мәсеттә бер көндә бер ямала калдырмай йөрибез инде. Иман нуры алып үтебез. Тырышабыз. Безнең агынидәр барала урлар, барала дәртле эшләйдәр. Мәдәният хезмәткәрләренә килгәндә мына Мәдинә Имагужинаны бөтә гаиләһе белән мин мактап үтәринем. Шул тиклем бөтә җирдә катнашып, балаларны сакырып, ошонда эшләтеп, үзләре авылдан дәртен һүндермәй, Иршат Шагалинга, Гүзәл Шагалинага мына шулар безнең авылдан котын кайтармай яшәп яткан кешеләр инде. Безне алып йөриләр. Biz agınidar kuşulabız şulup. Ayrım gına işe toğan iş tügül indi ol. Avul işlerin büte ayrım işlerge gelmek. İşler kuk, işlersek işler de kuk. Şulay. Eli yürünük, işlernik, habat uylarda katnaştık mına, hedim mına bitindi bargıda. Onda da üçüncü orun aldık, başka agınidar mına birge, bir gerek de terme bize motor oldu. Şundan Bundala ederek ziyaretlerine kertelerini bu yerden inşallah yürüp aldılar indi buna. Kimlerden vakitleri var, kimler avramaylar. Bizim en tevde yürüyen Zeytun Apay buna şaharcına tamin maktab oturuyum. Şun tekrar bütünle ottalar. Rima Galyastanova, buna Tamlu Apay Galyastanova, Balala Nesime Zagriyeva. Benim kimler onda abidilerine? Reşide Muhammedinova, Muhammed Galina. Barhala şunday dediler, her yuguruk güne giderler, işleyler. Sara Gazzalova, Rima barhala işler, Medineler, indi birge yardım salar. Medineler, güzel, bizim işke, barhala yardım etişiptiğinler rahmet, şimdi onlarga öteneler rahmet, giderlik havlu, gayleyimizligi rahmet dileyim. Şulay min işlerge tırışırmın. Eğer de ayak çalışlar bulma her şekilde işlerge ürmeni yapsanım, min şulay rahmet şekilde. Budalары көпереп ташып тора. Буда esken кешеләрдән гомере одан була дип хамаклай Буда куйырга ярата безнең авыл агинәйләре. Һәм һәрберсенең үз рецепты бар. Бер-берсенә өйгә йөришеп, башкорт ризыктарын бешерү буенча отталык дәресләре алалар. Сәй табындарына сакырышалар. Гомумән кайгыны гына алһаң да, бөтәһелә олта куллылар агинәйдән. Каршылыгым, һеҙҙең өсөн Буда бейеү менән сәхнәлә Үткәл мәктәбе уҡытыусылары. Рәхим итегеҙ.
Безнең авылда Агинәйдәр оешмаһы 2013 елда Айһылу Мәүлид Ходай Ямагужинаның җитәкчелеге астында оешып барлыкка килә. Оешманың тәүге эш юнәлеше авылда төзекләндерү, өмәләр оештыру, яңгыд яшәүче олы яшьтәге өләсе елатайларга игътибар бүлүдән, өйләренә йөреп, уларның хәл-әхвәлләрен белешеп, әңгәмәләшеп ултырудан, йәнле аралашудан башлана. Артабан Әүдем-инәйләр үзләренә милли киемдәр тектереп алалар. Безнең ерлектә хакал эшләү серләренә өйрәнә башлайлар. Авылдагы олы яшьтәге оста Зәлифә инәйнең эшләрен өлгө итеп алып, хакал эшләргә өйрәнәләр һәм осталык туплайлар. Һөҙөмтә оҙаҡ көттөрмәй, үҙҙәре лә тиҙҙән оҫта дәрәжәһенә етә. Район ғына түгел, республика, төбәк имәлендә уҙған сараларҙа ҡатнаша башлайҙар. Баш ҡалабыҙҙа үткән милли кейем байрамына ла баралар. Сибай ҡалаһында үткән селтәр төбәк конкурсында ҡатнашып, янсыҡ, һаҡал номинацияларында Айһылыу Йомағужина, Зәйтүнә Хажиналарҙың эштәре призлы урындар яулай. Башҡорт милли кейемдәрендә сығыш яһап, Аҡ тирмә телевизион уйынында ла еңеп ҡайталар. Был башланғыстар, әлбиттә, Агинәйҙәрҙең иңенә ҡанат ҡуя, ойошманың эшенә дәрт өҫтәй. Ҡаршылығыҙ сәхнәлә Агинәйҙәр башҡарыуында һеҙҙең өсөн йыры яңғырай. Халҡыбыҙҙың мәҙәниәтен, телен, йола һәм ғөрөф-ғәҙәттәрен һаҡлап ҡалыу, тергеҙеү бурысы улар иңендә икәнен аңлаған ағинәйҙәребеҙ ошо юҫыҡта әллә күпме эштәр башҡарған. Милли баҫмаларға яҙылыу, ошо ойошмаға ингән һәр ағинәй өсөн әле булһа төп шарт булып килә. Тағы ла
Беренчеләрдән булып улар онытылып барган, яшь буын хәзер инде белмәгән ят башкорт халык иҗатындагы жанр, мөнәҗәтләрне популярлаштыру, тәргибе эшенә тотынып китәләр. Эзләнү эшләренең һөҗүмтәһе булып, бүген һәр ишеткән халкыма мөнәҗәте булды. Берничә ел рәттән Сибай каласында узган мөнәҗәтчеләр конкурсында призлы урыннар да яулап кайтты улар. Йолаларга да тиешле урын бүленә. Районда үткән буда кую, карга буткаһы, йөн байрамы кеүек йола байрамдарынан да ситтә калмайлар. Авыл биләмәһе оештырган һабан туйдарда ла тирмә куялар. Агинәйләрбез авыл мәдәнияте йортының үткән халык фольклор ансамбленең составында агъза булып торалар. Күңел дөньяһы йыр-моңга, матурлыкка, рухияткә омтылган агинәйләр мәдәният йортында узган концертларда ла һәр сак катнашып йөриләр. Йырга, биюгә маһирларлар. Каршы алыгыз, сәхнәлә мәдәният хезмәткәрләре, укытучылар һәм агинәйләр башкаруында Кәкүк сәйе бейеүе. Каршы алыгыз, сәхнәлә иң кескәй артистларыбыз Тимур Шәгәрин һәм Азалия Мырзабаева башкаруында Дуслык бейеүе. Инде яшь буынды башкорт рухында тәрбияләү. Азалияга һәм Тимурга әле 7 яшь, быел 1-нче класска укырга баралар. Аппак алтын йырларымды йырламайым данлык өчен, йырлайым алтын илем өчен, үз туган халкым өчен. Саф көмештәй йырларымды йырламайым алтын өчен, йырлайым тик саф көмештәй, саф йөрәк халкым өчен. Каршы алыгыз, сәхнәлә һеҙҙең өсөн йырлай Мәҙинә Йомағужина. Thank you.
буынды тәрбиеләү, үсеп килгән буынга өлгү булу агинәйлектең изге бурысы. Ошо яһәттән безнең агинәйләребез дә мәктәпкә балалар белән очрашуларга киләләр. Яйгы матур мәлдәрдә табигать косагында мәктәп, мәдәният йорты хезмәткәрләре һәм агинәйләр белән берлектә уендар үткәрәбез. Балаларның күңеленә иман нуры сәсеү, сүрәләрне өйрәтү, Алла Тәгаләгә якынайту максатында оешма авыл мәчетендә иман нуры сүрәләр ятлау конкурсына ла башлангыч салды. Яшьтәргә без өлгү булырга тиешбез диләр улар. Һәм үзләре лә мәчеткә йөриләр, урада тоталар. Намазга басу юлында улар. Концертыбызны артабан дәвам итеп, агинәйләребез, мәдәният хезмәткәрләре һәм дә укытучылар башкаруында һеҙҙең өсөн кәкүк бейеүе.
Сәскә төтле йырдарымды йырламайым зауқым өсөн, йырлайым тик сәскәләй, кызларга бай халкым өсөн. Дәртле кайнар йырдарымды йырламайым дәртем өсөн, йырлайым тик мәңге шат, дәртле көләс халкым өсөн. Байрам концертыбызны дәвам итеп, һеҙҙең өсөн йырлай әүҙем ағинәйҙәребеҙҙең береһе Рәшидә Мөхәммәтғәлина. Ҡаршы алығыҙ. Ағинәйҙәр ойошмаһы төҙөлгәндән алып, беҙҙең ағинәйҙәребеҙ әллә күпме осрашыуҙарға йөрөнө. Оҫталарҙы саҡырып дәрестәр алды. Шуларҙың береһе донъяның виртуоз ҡумыҙсыһы, Башҡортостандың халыҡ артисы Миңлеғәфүр Зәйнетдиновты ауылға саҡырып, ҡумыҙ буйынса оҫталыҡ дәресе алыу булғандыр. Ошо ваҡиғанан һуң ауылыбыҙҙа ағинәйҙәребеҙ ҡумыҙсылар ансамбле төҙөп ебәрҙе. Ҡумыҙҙа көйҙәр генә түгел, импровизацияға ла ҡыҙыҡһыныуы уянды уларҙың. Һәм быға тиклем ят булған хайран кеүек музыка ҡоралдарында ла һыҙғырта башланылар. Ҡаршы алығыҙ, сәхнәлә ағинәйҙәрҙең ҡумыҙсылар ансамбле.
Hürmetli qonaqlar, qadrli ag'inaylar. Авылымдың агинәйләр оешмасының барлыкка килгән көненнән алып, бүгенге көнгәсә алып барган эшмәкәрлегенә байкау яһап, эш тәҗрибәсен үзем күрә белеп, бүген сезгә бәян иттем. Безнең авыл агинәйләренең эше бәлки кемдергәлер өлгү булыр, канат куер, дәртен күтәрер, башланган эшләренә юнәлеш бирер. Күмәкләгән, яу кайтарган дигәндәй, авылыбызда бөтә булган дәүләт учрежденияләре, мәктәп, мәдәният йорты, китапхана, агинәйләр оешмасының бер максат менән бергә эшләве уңышыбызның төп нигезе булып торалар. Безнең девиз берзәмлектә көз. Бүген бит инде без байрамга Сосновка, Рассыкай, Хөсәен, Үзәнбаш, Сөрмән агинәләрен, шулай ук Белорет башкортлары оешмасыннан агзалар килер дип көткәйник бит инде, ләкин кемдердер килә алмагандар инде. Һәм беләбез, бүгенге килгән кунактарыбыз да безнең буш кул менән килмәгән, үзләренең музыкаль сәламнәрен алып килгән. Шулай бит, хәзер инде сәхнәгә без кунактарыбызны, агинәйләребезне сакырабыз. Рәхим итегез, әйдә, Земфира Шәйхетдин кызы һәм агинәй Сосновка агинәйләре. Әйдәгез. Әйдәгез сәхнәгә. Рәхим итегез, музыкаль сәламнәре менән сәхнәгә көтүп калабыз соңыннан Үзәнбаш агинәйләрен.
кызлар. Зур рәхмәт сезгә. Сәхнә түренә әбрекәле итәктәр бейеү менән Рызыкай авылы агинәйләрен сакырабыз. Әйдәгез агинәйләр, рәхим итегез. Зур рәхмәт сезгә шундай дәртле бейеүләрегез өчен. Үзенбаш авылы, Урыс авылы дип һаналһа да, унда инде агинәйләр оешмаһының барлыкка килүе, был инде ысынлап та мактауга лаек. Мәдәниятен дип янган урыс мөхитендә ошондай оешма булуы ысул рәвештә куанычлы. Кемдең арбасына утырам, шуның йырын йырлайһың диләр бит инде. Димәк, улар башкортларны бергә туплап, берләштерү өчен шулай башлаганнар. Уңышлар теләйек уларга был башлангычларында. Һәм сәхнәгә Үзенбаш авылы агинәйләрен сакырабыз. Рәхим итегез, агинәйләр.
Пынар тыйдашлай бит. Хәзер инде һеҙҙең өсөн Рәүилә Мәсәлипова репертуарынан ваҡыт йырын Белорет районы Ағинәйҙәр ойошмаһының етәксеһе Зөбәржәт Әхмәдулла ҡыҙы Суфиянова башҡара. Рәхмәт. Күпме йырламаң, шул тиклем тауыш бөтә бит инде, шулай. Шуның өсөн тауыш бөткән инде, шулай булғанда, бапай был инде йырлай белә икән дип уйларбыз. Ваҡыт толомдары нурам үтәм, ҡыш яҙҙары көтәм һәр ваҡыт, ҡыштарымды ғына, яҙҙарымды ғына, ваҡыттарҙы булмай туҡтатып. Ағастарҙы алтын, сәстәремдә көмөш, ваҡыттарҙы булмай туҡтатып. Ағаштарым ағылып, ағылып битә, күҙҙәремдә йәшрәп һәр ваҡыт. Ағынырым әле, үкенерһең әле, ваҡыттарҙы булмай туҡтатып. Был донъяға мәңгі килмәгән беҙҙең ғүмер үҙе бер ваҡыт. Бер-беребеҙҙең ҡәҙерҙәрен беләйек, ваҡыттарҙы булмай туҡтатып. Ваҡыттарҙы булмай туҡтатып. Рәхмәт һеҙгә Зөбәржәт Әхмәдулла ҡыҙы. Бик матур йырлайһығыҙ икән. Һүҙ Шығай ауылы Ағинәйҙәре исеменән килгән делегат дип әйтәйем, Зилә апай Сайфуллинаға бирелә. Рәхмәт. Бөтә ауыл халҡы исеменән килгәс, сәхнәнән төшөү юҡ инде ул. Һәр кемдең дә үҙенең яратып башҡарған йырҙары, шиғырҙарымы була. Минең дә яратып башҡарған бер йырым бар. Башлап ебәрһәм, Иршат ҡушыла торған әле. Әкрен генә һиҙҙермәйсә йәшлек йылдарым үтә, йөрәк һистә ҡартаймын, һаман да ниҙер көтә. Ҡартайым әле йөрәк маңлайҙар һырлана, үтте йәшлек йүләмлек тип йырҙарҙа йылан ҡала. Mühəbbət yeşləri də deyər bula ol ərkindələr. Mühəbbət yaşa bul
Ошо сыгышымды Тамара Искендерия деген үзебездин билдали шагырыбыздын шигыры менен выступлениемди тебе айтайын инде аңнабыз. Сыгышымды шул шигыр менен тамамлагым келе. Бул башкорт катыны деген шигыр. Сулпыларын сылтыратып гына горур атлап келе талпынып, мөлдүрөмө муңдан караштары. Ey höykümlü başkort kadını. Tundurmağın deyip balahının ıvır yenin zaman halkını karatımdan durup uzak yağa. Ey imanlı başkort kadını. Tel gilim dip yana yüreğinde ruhi şendelderi halkının ilibizdi yeşetir göz hinde. Ey arzaklı başkort kadını. Eğer de indi kimlerin de tavlaydır hüder bulha, eyle sahne türüne rahim edilir. Eğer de bulmahayım de. Tahu ini de horavastar de hayırlı. Eydi. Bayram olmuyor. Eydi. Tahu ini iris. Eydi gini. Kızı yırtım öyle olan. O yüzden bu kadar. Turapka
шулай ук кунакта үдешим гына тыйнак кына ултыра, шулай бит яңрак кына Башкортстан һәм Рәсәй Язучылар союзы агзаһы булган безнең авылдың дан сыккан ялысы шагыйрь Мәүлид агай Кәримов ултыра, шулай бит. Һәм уның шигырын һеҙҙең өсөн, хөрмәтле агинәйҙәр, Нәфисә Загриддинова апай һөйләп ишеттерә. Рәхим итегеҙ. Мәүлиттің ауылына келіп те оның шиғырын оқымағас, ятып болыр ол. Язмыш халы. Ғүмер йылғаһының ағышында, ағаһың һин ыңғай халдарда. Эре-эре таштар юлда асырай, ҡарасаулай нәзек тауҙарҙа. Тулҡын һуға ярҙың бер ярына, икенсе яр көтә яңынан. Билгеһеҙлек алда һағалағанда, уҙғандарҙы уйлап һағынмаң. Алға ғына аға яҙмыш халы, үтер өсөн яҙған юлдарҙы. Үкенесме, ҡыуанысмы, кире бороп булмай һалдарҙы. Рәхмәт. Мәүлид ағай, һеҙҙе ҡотлайбыҙ, уңыштар теләп ҡалабыҙ артабында, ижадығыҙҙан. Хөрмәтле ағинәйҙәр, килгән ҡунаҡтар, бөгөнгө көндә ваҡыт табып, ваҡыт бүлеп, беҙҙең шатлыҡты уртаҡлашырға килгәнегеҙ өсөн һеҙгә Үткәл ағинәйҙәре исеменән ысын күңелдән ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Һәм артабан һеҙҙе Зөлфәр мәсете менән танышырға, һәм дә инде унда һеҙгә ойоштырылған сәй табынына саҡырабыҙ. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Мәсеткә барабыҙ инде. Yaşayı, balgı medar bir kapkar bir kaderlerin